खुलुमबायखा जत रांसानि ताखुकtai बुगसं नरक kok awai TV channel bai kerengei tongman bagai tei salbur burung no nai tongman bagai ani khapangni tei hamsangma norok no fuilano khulumung yafaru ang tini kisisa norok bai nukjak phaimani hingke omose Dongour TV ni chief editor borong gnam debbarma ni kokno tui tabo haino hai tewaisa social media wo viral engei kawi tongsauka o kokrono tuino tini kisisa norok bai sebai sukruboi serei salainani bagino tini ang wansugoi norongni buskango phaimani rangsani takoktai buksong ang fulano sini borom gnang Dongour TV ni chief editor no ang sanani nayo borom gnang Jacob nung khoroksa sikon mikon content creator buya sikon mikon blogger buya sikon youtuber buya pheba nung khoroksa Dongour TV ni chief editor news chalugoi tongnai nono hasteni tipra sarok phanong thung buini bosoni borok phanong thung tipra hasteni ayang phatarni borok phanong thung nono khoroksa Dongour TV ni chief editor haikaba nokphang news chaluknai hinei nono joto borok no siniu nono joto borok no saimano nini subscriber 4 lakh ni slai above ungjak phiaba nini sakao je yasi surui je kok salai tongmani nini phasingo je lukurok tabuk chaya kok salai tongmani abo boroni faika biangni faika boroni simi ongkhorka obono tuino tini kisisa sini borom gnang Jacob no ang sanai nayo naidi nung khoroksa sikon mikon bolokarya ang hain sana naifiru nung khoroksa sikon mikon bolokarya tini tauni bagai lukurok nini phasingo ho chikon content creator rok chikon blogger rok chikon youtuber rok tini nini phasingo yasi surui tini nono teyei tini social media wo nini mangpli no kasari oi tini nini kokno teyei tini tamni bagai sajagai tongkha tamni bagai tini nini phasing mangno yasi surjagai tongkha phiaba obongkha borom gonang Jacob nini okok nini thani basa mani lukurong thani ongkhormani omongkha nung kok satani wo cool down yani bagai nung kok satani wo sak no attitude snamna naithani wo se sak no sijak nukjak kesam news chalugoi tongnai kesam news reporter oma haike nung sak no khakawoi sak no attitude hinei wansugoi okok satani wo se ni thani wo deramu phai sokpayo ha oma hai nung sak no khakawoi ang sijak ba ang belekheno boni silai siwo ba boni silai tekisa saimano ang boni silai tiprasarmo tekisa hamjago hene nung sak no wansugoi nung kok satani wo se tabok lukurok nini phasingo yasi surui nini bagai kok nang nungya salainani chenglaiyo phiaba ang sini Dongour TV ni chief editor borom gnang Jacob no ang okok no nono salanayo naidi nung khoroksa Dongour TV ni chief editor nung ketalia nung bahut channel chalugoi phaika nini news rok no gobangma borok no salphake nugoi tongo ha salphake khnawi tongo tei nono bo siniwi tongo phiaba nung nini kok no ba nini sak no nung control khlaiei kok satani wo nung cool down ngliani bagino tini lukurok nono belai kheno chajakya angmani nukjakha
selengjangmani nukjakha nung sao ani phasingo lukurok tamni bagui ano chajai wngoi tabuk sanjonani bagui ang first of all chubachu tui phaimase tabuk lukurok ano majra belayo ano chajakya wnglayo ano kodilayo ano sui musuk hilayo nung tabuk omohaike kok sawi tongo phiaba nini kok satanio nung kaham ke wasugoi nadi kisasuk chaya tongnai kisasuk nung byaktigoto kok samani tongnai obo nung hoito nung sanai borok nung pogoi phuno mano nung sanai borok bo jagao mistake wngkha ha obo nung sawi maya phano wngoi mano phiaba nung kok sapuru lukurok jotono nini phasingo mokol kaisomjak oboni bagui lukurok hoito tabuk nini o kok satanio no bui romoi paikha nung khoroksa sak no sijak haikaba sak no news chalogoi tongnai Dongour TV ni chief editor ha nung sasung sak attitude manani musungna naimani no tuise tini o lukurok nini bokrok sakao khinani nayo khinani oboni bagui no ang please sini Dongour TV ni chief editor no ang koyo ang nono hat jur khaiui nono sarani nayo ang khoroksa sikonsa nini ukulogo himnai borok jase haifano nono ang kok thaisano sanai nayo naidi nung khoroksa news chalogoi tongnai Dongour TV ni wngma nokphang phiaba lukurok nono 100% nono borom ri tongo tabuk borom yang nono tabuk borom ri tongo phiaba nung nini o video ni kilibo khoroksa takhuk ba khoroksa bukhuk comment hamya sima bai ha kok nangya sama bai bukhuk sitra sima bai nung asuk social media o phaiui bok wngoi nung raga ragi khai kok sawi tongma bai abo belai kheno lukurokni mokolo chaya wngmani nukjago tamni bagui hinkhe naidi nung khoroksa news chalongnai nung khoroksa Dongour TV ni chief editor tuise nung tini rag wngoi tongkha hingke ha khoroksani comment no nung nugui maya khoroksani hamya kok no nung khnai maya wngoi nung amsuk thamsi tungui tongkha hingke phiaba nung bahaike lukurok no nung khobor tunmanai nung bahaike lukurok no nini news no nung salbrum no nung phunugoi chalgoi tongmanai phiaba nung wasukdi nung kahamke tekisa kahamke nung wasukdi hoito nung kwsamgoi mano ang nini slai tebo kotal ngai mano haifano ang nono obo kok no sana nayo nung khoroksa Dongour TV ni chief editor ha nokphang nung social media o phaiui buini comment hamya nugui nung obo sai tongkha ha o boi lukurok te khoroksa borok no borom reoi kok salaimani ba social media o dawili laimani ba banonglai tonglaimani obono nung chajakya wngoi nung personal nini channel o phaiui ba nini news o tobuoi kok raga ragi sai tongkha hingke nin bagui belai kheno lukurok busungoi bachanai tei nini phasingo lukurok belai kheno major kharap wngjaknai tabuk nini uporo je lukurok allegation thebai tongmani nini kokno tui je viral khai tongmani wngkha nung laithangnai salo je pohor tei bishal no lukurok baksa chubao borok kaham hnei masa mangnai hero hnei kok salakya phiaba obono nung hoito chajakliya wngkhana ha nung chajakliya wngkhana nung chajakliya wngphano nung bahaike social media o tuoi nung omhaike nung samani abo belai kheno chaliya obon bagui no please Dongour TV ni chief editor borok manang Jacob
nung khoroksa news salongnai tini nini sakao je boi allegation thebai tongmani nono kok hamya hamya sai tongmani te nini phajin yasi je sulai tongmani naidi nung kaham kai wasugui naidi bo khotolo klaiei bo kongno sajagoi bo tomongo tongjagoi tini lukurok nini phajingo yasi surka nono allegation thebaka nono borok sitra borok chaya hinei tabo boi wansuka abono nung kaham ke research khainai di kaham kai cherei saimanani khlaidi